Knadi. Ane ko sukai mani ya golo mano. Borok kaham eba kepal kaham. Borok khorosha ni nisung saro. Judi shini nisung saro. Amti he borok tongi tongkai hangka hingke. Bono respect rodi. Bono dam berdi. Boni nisung sarni. Horna nita naidi. Judi sha borok no jolo isaki tongkai hangka kai. Nung bay hardengi tongkai ba nung bono hard khai dikha ignore khai tongkai hingke. Tabung no. Amuro khanya ni bondo khai kibudi. Tamni bagi hingkai. Onek kepal kaham no mano amte he boro jo boro dam nai respect nai eba boro kaham manai boni live so je boro ni live tabu tongoi tongo boro dam boro ni srengdi kaham ke bono respect khane ni srengdi bono value rudi tamni bagi hinke all last to a boro po ni hamzak mano chaya snami eba bo ma tongjak ne je nungbono hamya treat khaiwa ba Bunono kaham ke tongphano nungbono kaham ke hamsak maro funo yangi tong kaham ke bolas te nuno jes kapar ya kare klangi thangnai hangka akjora nung onek to regret khanai nung tamni bagai bo baya kare zakha tamni bagai nung bo heborono kama zakhani life ni awan bagai nang sanani muchungo je borni life bo tongi tongo eba je bor tabogni songsar ni langmani khasuksa te rangchak ngi tongo a borno a zakal tongi toni di bono ni bagai imperfect ni wan sukai kaknani tanai ti Onek tuman awa singsana chini hamzak mungbo. Kasha se srapsani bagai malanya bagai she. Bosor kani rong nangai thango. Khorsani khorang no khanarwi no. Chini khapang no buchugi payo chung. Tai khorsani photo rong nai no. Bukha bisinga no. Mani payo chung. Shalbum no ama haimang no mansugo te ama haimang no shuri uje. Je tabu chung khorani hastal ke ma tongmani. Abo salsel salsa painani nangthong hanai. Te salsale chini hamzak ma amo haike no shrai mung nangya nachoto khumbar kyoge barma haike no bari naithogoi thangtung hamzak ma wo tongi halok boi tongi khorsani bisingo wasawale mungba angnai no rishiba tilanya no hamzak shi tongo hangka hamzak bor singkang kai te borte khorsa borok bai nogi manai ba aboni bagi no washu nangnya kokor sai tongo I know ani chaya tongo ang chaya sama tongo tamni bagi hingkang kai nungwan sukna ang over possessive bangi thango eba belake belanya rishiti hne fiaba apo ani rishia apo ani hamzak masi ni bagai fiaba ang no sorry bu sanble gangka ani chikon sa saya ang bai nang ang bekok sayangi thangnai haida aboni bagi nang wa shu koi tongi tongo nung bo sajasukla no bani wana hanai fiaba nangane kisa pon zbandia tam bagi nangane joli zakam sik angkon se bushi bumanja amti haleta khajita rangsa no judi shana hamjang na musungya nangang be halogo tong na muchungya ba halok bona muchungya haifan ko no ya fiaba angwai please kok sheda tong di angni me kok sheda tong iman glak oi kanala langcha kok shade angbai kok sherok ta tang rido kono dina fano please ang me kok shadi ani kolok please receive khaidi Khakchang mama no ang nenga me kok saka hangke please kok sadi do ang bai